Funky D, welcome back. Yes, the news wey I get for una today, and also the analysis, all of them combined together, na about Oshiomhole. Oshiomhole, the chairman, national chairman of All Progressive Congress. All of us know say Oshiomhole get big problem. And indeed, Oshiomhole get serious problem that can never be solved. Funky D say he see Oshiomhole out from that position. Oshiomhole don go out from that position. Na my prediction be that. That I don't know wetin be your own prediction. But whether you dey in support of Oshiomhole and you no dey in support of Oshiomhole, I say Oshiomhole already dey out from that office. As everything just dey play out, dey unfold, dey come, I say Oshiomhole don go out. All those faga faga, all those braga braga, all those atu no no wey Oshiomhole dey do, na now him go know say all na in vain. All those lies wey e don tell about Jubril, all those wayo wey him with Jubril and APC people don do, all those mago mago and the manipulations dem wey Oshiomhole don do to people in that country, bribe wey Oshiomhole take, all of them now, as everything don dey befall Oshiomhole, and e must to befall Oshiomhole. If you like, begin yarn say Oshiomhole must to continue to be the chairman of the All Progressive Congress. But Funky D say you lied. Today, the news dey tell us say APC crisis, Amaechi, Governor Obaseki, Peterside, Keyamo, others take final decision on Oshiomhole. But before we go into this news, make I use this medium say thank you to all of una wey don subscribe, even to those wey never subscribe. I know say you must to subscribe to Funky D Worldwide. One day, make una dey share my videos, make una dey share am scatter, make una make sure say this video still reach Oshiomhole hand. Based on my prediction, say Oshiomhole now, they don sack Oshiomhole from that position wey him dey take dey make faga faga before. Oshiomhole open mouth tell Nigerian people say, if you corrupt, make you join APC. Say dem must to forgive you. So Oshiomhole go dey pray say if dem oust him as chairman of the All Progressive Congress, make he no go jail. Because I know the way wey dem dey play their game, dem wey be the APC people. Even if say you dey support them before or dem be your best friend, if you get ogba, I say APC people, dem no send you message, dem can send you to jail. Because una don see wetin happen to Orji Uzor Kalu, the former governor of Abia State. That one say carry Buhari and Jubril for head. Even carry Aisha Buhari matter for head. Carry Abba Kyari matter, Mamman Daura matter for head. But today, where the man end up? The man dey for jail now, dey serve his terms. I don give am. So make we go into the news fully. The news wey concern Oshiomhole of Edo State. Governor Obaseki of Edo State, Minister of Transportation Chibuike Amaechi, Minister of State for Labour and Employment Festus Keyamo, former Edo State Governor Osahen Osunbor, immediate past Director General of Nigerian Maritime Safety Administration Agency, NIMASA, Dakuku Peterside, and other leaders of All Progressive Congress, APC, in the South South. They say they don insist on the removal of Comrade Adams Oshiomhole as the national chairman of the party. They continue. The South South leaders, they say they don reach resolution to replace Comrade Oshiomhole with the acting national secretary of the party. And the man name na Victor Gideon in acting capacity. Na how that dem yarn this men. This men wey dem feel say dem be men of timber and caliber. This men wey dem feel say na dem be the ogbologbo of all time. Una lie, una no be any ogbologbo. Make I tell una who una be, all of una wey I call una name wey dey here, including transportation minister, including Festus Keyamo. All of una na boy boy tissue paper to the northern elites. All of una na political boy boy to the northern cabals. Make una see, my viewers, the way wey the northern cabals dem, the northern politicians dem, the northern Boko Haram and herdsmen dem, the way wey dem dey use the people from South South, dey intimidate their own people, dey insult their own people. Because all these names wey I mention here, all of them come from the South South. Northerners dey use their head. Dem just dey use them. After dem use them finish, just like the same way wey dem use Oshiomhole. In 2019, 2015, Oshiomhole follow this man wey dem dey call Jubri, do whatever wey dem don do finish. Today now, Jubri turn him back from Oshiomhole. Make una see the way wey the northerners dey use our people to dey deal with our people. That is why we dey tell una all the time, anything wey concern PDP, concern northerners, concern APC, make una move una hand. We don warn Oshiomhole, Oshiomhole no hear word. Look at wetin the people now wey don talk say na dem be all and all to am. I mean the northerners. Abba Kyari, Mamman Daura, look at wetin dem dey do to Oshiomhole now. Oshiomhole, all these people turn their backs from Oshiomhole. No be Buhari o, na Abba Kyari and Mamman Daura, because Buhari no dey there. So our people, na dem be our problem. People from the South South and from the southeastern part of the country, na dem be our problem. Make una stop to dey follow all these northerners. So make we continue. Obaseki, Amaechi and the others, they don maintain say the party's National Executive Committee, wey dem dey call NEC. Una know, una don tell una say this NEC wey dem dey go all the time, dem no dey eat any single fruit. That their NEC meeting, they say they don schedule the NEC meeting for next week, Tuesday, and must to behold. They must host that meeting, whether Oshiomhole like it or not, whether the Jubri like it or not, whether anybody like it or not in that country. See that day, na that day they must to name that Gideon wey dem tell us now as the acting chairman of that their APC political party. Na that day they must to pull Oshiomhole down. This one na the downfall of Oshiomhole. Complete downfall of Oshiomhole. If Oshiomhole no take care, Oshiomhole fit go jail. Oshiomhole fit go jail if he no take care. Okay. Shebi with Keyamo don do wetin dem do this their 2019 election. The same Keyamo don turn back. Amaechi the same thing. All of them. Even Obaseki. Even you say with Obaseki dey quarrel. But all of them don do the wayo wey dem do before. Now today, where Oshiomhole dey, na him brother wey be Obaseki, the northerners, the cabals dem dey use against him to make sure say they drag Oshiomhole down. Nobody will save Oshiomhole this time around. No one. He know it now. He know say nothing. I don see Oshiomhole comot that place, that position wey him dey. Na my prediction on this video be that. Whether you like it or not, I don't know wetin be your prediction, but na my prediction be this one. Okay? In the meeting wey dem dey go, according to them, they come say Dem go get the presence of other South South APC leaders, such as Senator Ndoma Egba, former Minister of Niger Delta Affairs, Useni Useni, functional chairman of Edo State Chapter, Aslem Ojuzo, Senator Domingo Abande, Senator James Akman Undodege, Sam Sam Jaja, former TUC President Peter Asle, among others. Say all this group of people, all of them must to dey present that day when dem wan strike Oshiomhole down. Okay? Dem come say dem call on all the members of the party from the geopolitical zone to attend the meeting. According to them, the NEC is the only democratic instrument of the party authorized to do so by its constitution. Dem say dem don already take their decision. Say that day Oshiomhole must leave in Abuja. Na dem take that decision at Edo State Governor's Lodge in Asokoro. Dem say even though say the call by the national vice chairman, South South, the man wey dem call Helad Etta from the South South APC leaders to boycott the meeting. Dem say that boycott, dem no even hear am. This men wey dem don come out for Oshiomhole. I don tell una before in one of my videos say people wey be say dem be dey hide their face to dey do Oshiomhole. Now, all of them don open the mask wey dey for their face, koro koro, to Oshiomhole face. Say, "See me, na me dey do you," and nothing dey pass. We must to drag you down, Mr. Osho Baba. Then that mask wey dey their face before, when all of them, dem say dem don pull am comot. Say, "Man, na me be this, na me dey do you. You don do us. Now, this one na the time for us to retaliate." Na the thing wey dem tell Oshiomhole. Even though say Oshiomhole help majority of them in various ways, but them, dem no want Oshiomhole again there. Dem continue. Governor Obaseki na him come read out the communique release at the end of the meeting. E come say seven ministers, seven National Assembly members, former ministers, former governors, former NAS members, and all zonal and state executive members of the party, all of them attended the caucus meeting, their so-called caucus meeting. Na caucus na im dem dey call am. The communique noted in part, according to them o, at the meeting, dem come say the leaders of the zone deliberately, extensively on the situation in the party. And at the end of the meeting, they adopted the following resolution. Easy. Easy. Dem just say, "Man, this time no be the time of saying dem wan call Shey Baba put or dem wan call Abba Kyari." All them Abba Kyari, dem don even, all of them, dem don plan it down. Say Oshiomhole must to go down the drain. Nothing go stop am. Nothing go hold Oshiomhole. Nothing. Dem wan strip the man naked. That is, dem wan just disgrace Osho Baba. Osho, you deserve am well well. All the whole impunity wey you don do, all the whole too much talking wey you don do, at the end of the day, na so all of una go see. Even those people wey dey fight Oshiomhole, na so dem go still see. Cabals go deal with all of una. I say dem go use una, dem go dey use una like tissue paper. After dem don use una, dem go just dump una. Na so the matter be. Whether you like it or not, I say this one na the way wey the Northerners dey take our people, dey fight our people. Dem go dey climb up. Still, our people, people from the South South and the Southeast, dem never still understand the game, the way wey the Northerners dey operate. Dem never still understand the game. Before una go understand this thing, e don dey too late. That is why we dey tell una say make all of una join Biafra, join this Biafra agitation, because it will be too late to cry when the head is off. We don tell una this many times. We don cry, we don tell Oshiomhole. Nothing wey we no tell Oshiomhole. Nothing. No advice wey we never give Oshiomhole. They continue. They say dem commend their brother. Now this men, now this group of men, now they tell you, they say dem commend their brother, the acting chairman of the APC. Wey be that name wey I tell una before, say na him go continue to become their national chairman, Victor Gideon, for rising to the occasion by providing leadership for the party in these trying times. They continue. Dem say dem fully support the convening of the National Executive Meeting on Tuesday, March 17, as the NEC is the only recognized organ under the constitution of our party to resolve the APC crisis. They continue. They come say dem still dey where dem dey o, dem no shake body o, that the party, their own party, should respect the current zoning agreement arrangement by retaining the chairmanship of our great party in the South-South zone, even in an acting capacity. They continue. We resolved that the most senior officers of the party from the zone, being the National Acting Secretary, Chief Victor Gideon, should be confirmed the acting national chairman for the time being. Now, I know say na from acting that they enter the main one now. Like the way when the other man now, when, wetin they call that one name? Tanko Mohammed. From there, Tanko Mohammed enter. Na from acting. The man one wey never fit enter, wey Funkidi say never still know the reason why wey dem hold that man na Momodu Mugu, abi Magu, wey be the EFCC chairman, wey don dey act since 100 years dey come. The senators, dem no gree confirm am. I no know the ogba wey that man get with the senators, wey be say up to today, that even Magu na illegal, e dey work illegally. He no be anything. The EFCC, dem no get boss. No boss in EFCC, a whole EFCC body. Magu dey there, na fraud. Magu no be the chairman of EFCC, no be the boss of EFCC. Today, EFCC, dem no get boss. Funkidi say again, I no know the reason why, wey be say the people wey dem call themselves the House of Rep and the senators, wey be the lawbreakers, we no know the reason why they never still confirm Magu. Na from acting that they enter the main one, the main chair. So dem don confirm. Now these people now already they don confirm say na this man they want. They no want Oshiomhole again. They continue. We urge all our brothers and sisters from the zone to fully embrace the NEC meeting and not boycott the emergency NEC meeting, which has been slated for Tuesday, March 17, because boycott in a democratic environment is always counterproductive. Ladies and gentlemen, na here dem stop about the issue wey concern Oshiomhole. Again, our people no dey shame. Chibuike Amaechi no dey shame. Festus Keyamo no dey shame. All these people wey dem call their name, including the Edo State governor, wey be Obaseki no dey shame. Till today, never fit do anything for him people. Dem dey drag position, dem dey drag power. Peterside no dey shame. All these people wey we call their names, dem no dey shame for the evil job wey dem dey do for the Northerners. All this plot na from the north. Everything. Even Oshiomhole know it very well because he don talk say even many governors wey be him friends before, all of them don take off, leave am. But Oshiomhole deserve am because Oshiomhole no be better leader. Oshiomhole, in fact, he leave a very bad example for future generation. Oshiomhole have a very poor record. Just exactly like all these people wey we call them, all of them from A to Z, APC and PDP, including their bosses, all of them leave a very, very bad example in Nigerian democracy. This news dey come from Daily Post. So na here we go stop o. Oshiomhole from Kidi say, I don predict say, I don even see you say you don comot long time and you still dey plan bad thing. That your bad thing wey you dey plan, dem must to pull you, and that your bad thing go follow you waka. Okay? So na so your matter must to end. Na so Abba Kyari matter go end one day. Na so Mamman Daura matter go end one day. But if to say these people, the way wey dem unite against Oshiomhole, na so dem unite against Abba Kyari and Mamman Daura, Nigeria for don better. If to say na so dem unite against Jubri from Sudan, na so Nigeria for don better as a country. But as una say na una brothers, una brothers una go dey pull down like this. Your time, you wey dey pull Oshiomhole down, your time dey come. Your time dey come. Dem know say who dey do bad thing, make e no continue to dey do. Every day for the thief, one day na him for be for the owner of the house. Na so dem talk that oyibo wey dem talk. So one love everybody and happy weekend. I say APC, APC, dem pass coronavirus. In fact, the way wey dem, in fact, dem pass coronavirus in that country wey be Nigeria, including PDP. Na dem, these two political parties, na dem be Nigerian people coronavirus. You don't need to wait for the one now wey dey viral everywhere. Na these people, na dem be Nigerian people coronavirus. One love, everybody.